Azul fell-awen, ansuf yes-wen la chaîne Sisi. Ass-agi ad xedmeɣ ṭaǧin zitun, umi neqqar zik. Acu kan, nekk ḥemmleɣ s lbaṭaṭa. Tuqmeɣ s lbaṭaṭa, teddmemt rḍel lbaṭaṭa, ad tuqmemt des rondelles, ad teqlimt, ad tuqmemt lpapier-agi bac ad tecreb zzit, lqelyan paṭas diri-t. Lmeɛdnus, zzit, amursu uyaziḍ, tibṣelt ad tgezmeḍ cwiṭ, cwiṭ n champignon, wagi ma tesɛiḍ, ma ur tesɛiḍ ara maɛlic. Snat neɣ tlata n teẓrudiyat ad tgezmeḍ akka. Sin iferrawen n rrend, snat n tfednan neɣ tlata n ticcert. Ma d leɛqaqer, tuqmeḍ curcuma, ifelfel aberkan, yakk d gingembre, yakk d uzemmur. Azemmur-agi, au lieu tessewwayeḍ deg waman, ad s-tettruḥu yakk lbenna-s deg waman, bac ad s-iruḥ lemleḥ, ǧǧet deg waman. Eǧǧ-it deg waman waḥed 10 dqayeq, beddel-as aman, rnu-yas daɣen aman, waḥed sin iberdan, tlata. Ad tessirdeḍ akkaki, ad s-iruḥ lemleḥ. Xir ma tessewwayeḍ alma iruḥ lbenna n uzemmur yakk, ad s-iruḥ deg waman-nni tessewwayeḍ akk ass. Voilà, tura ad nebdu asewwi. Aql-i uqmeɣ-d zzit ɣer tkasrunt-agi. Ad teḥmu. Gezmeɣ tibṣelt. Rnuɣ le blanc-nni uyaziḍ. Amursu ay uqmen. Sneqseɣ i lfurnu akken ad yeqli s leɛqel. Ticcert. Saniɣ lemleḥ. Leɛqaqer-nni. Ad s-ḍeggreɣ les champignons-nni. Zrudiya. Iferrawen n rrend-nni. Tura mi yeqli kullec akkaki, mi yeqli wa ikcem-it akk leɛqaqer, aql-i sseḥmaɣ aman. Ad ten-tuqmeḍ. Ad teǧǧeḍ tura ad yeww. Ad tesmireḍ azemmur. Ad teǧǧeḍ ad yeww akka. Ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen mbeɛd. Atan tura la sauce-nni tewwa. Kkseɣ-d ayaziḍ. Atan ssefruriɣ-t yakk. Ad t-uqmeɣ yakk sufella n lbaṭaṭa-yaki. Ssiɣ yakk lbaṭaṭa di lmul. Atan. Akka. Tin ur neḥmil ara lbaṭaṭa, ur tettuqim ara lbaṭaṭa, tuqem kan la sauce, ṭaǧin zitun normal. Ḥemmleɣ lbaṭaṭa. Akka. Ad tt-nseqqi akk s la sauce. teffeɣ amzun i tebninet. Lbaṭaṭa-nni akk ad tecreb la sauce. Akka. Akka. Mi tseqqamt yakk s la sauce akkaki, ad tezzuzrem akkaki lmeɛdnus. Voilà. Ad t-id-tqeddmemt akkaki yeḥma. Voilà. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, uqmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne n Sisi. Ṣaḥa fṭurkum. Tanemmirt, ǧǧiɣ-kent di lehna. Ar tufat.